Tus txiv tsev zoo thiab tus niam tsev zoo mas yog zoo li no. Tus txiv tsev uas yog tus txiv tsev zoo mas nws yuav tsum tau nim no tsis txhob muab nws tus poj niam coj mus piv rau luag lwm leej lwm tus, thiab tus niam tsev zoo mas nws tsis txhob muab nws tus txiv coj mus piv rau luag lwm leej lwm tus. Koj tsis txhob hais li no tias ua cas sim neej no es cas koj tsis muaj qhov muag pom luag tej poj niam los ua cas? Luag tej poj niam luag niam ua li koj ko, luag tej poj niam tos luag tau noj tau haus tos luag tsim txiaj luag twb tsis ua li ko los sav. Txhob muab yus tus poj niam piv rau lwm tus ib zaug li. Koj tsis pom niam tij lawv los? Koj tsis pom phauj lawv los? Koj tsis pom koj cov phooj ywg lawv los? Txhob piv rau koj tus poj niam rau lawv ib zaug li, mob lawv heev li. Lawv yuav chim tas zaj tas zog li, txoj kev chim ntawd yuav ua rau nej lub neej puas, mas koj txhob muab tus poj niam piv rau lwm tus ib zaug li. Tus poj niam los tib yam, koj yeej nyiam tau ib tug niag txiv dig muag, ib tug niag txiv lag ntseg, ib tug niag txiv ruam ruam kawm ntawv tsis siab los xij peem, koj tsis yeem muab koj tus txiv coj mus piv rau lwm tus kiag li. Koj tsis pom luag tej los? Koj tsis pom hlob lawv los? Koj tsis pom nim no yam uas koj cov phooj ywg los? Luag twb tsis ua li koj ne, luag ib tug txiv tsev no luag twb tsis ua li koj ne, ua cas koj ho ua li ko? Koj tseg kiag cov lus no mas koj tsis hais kiag li ib sim neej na. Koj chim npaum cas koj nrhiav lwm lo lus hais, txhob muab koj tus txiv piv rau lwm tus kiag li. Txhob muab koj tus poj niam piv rau lwm tus kiag li. Nws yog ib qho uas mob tshaj plaws li na. Rau qhov tias koj muab piv rau tej tug neeg uas luag tej zaum luag yog neeg zoo, luag kawm ntawv siab, luag zoo nraug, luag ntse ntsuav, luag coj kwv coj tij coj teb coj chaw na, es koj muab koj tus txiv coj mus piv rau ces koj tus txiv yuav mob heev li, nws yuav mob siab heev li tias ua cas koj lam muab koj tus txiv cem piv rau luag tus ntawd. Ces no ces tus txiv yuav tu siab twj ywm rau koj, nws lub siab yuav txias rau koj hnub uas koj muab nws cem piv rau luag, koj yuav, nim no, txoj kev ua txij ua nkawm ntawd yuav puas tsuaj mus mas yog li ceev faj. Koj tus uas yog tus txiv los tib yam, koj tus poj niam nyiam ib tug niag lag ntseg, ib tug niag dig muag, tus niag qeeb qeeb, tus niag zoo li vaub kib, tus niag nim no yog uas hiav hiav, tus niag nim no uas ntxa kaus xij peem, tus niag phem li cas kav liam, nws tus niag ruam ruam tsis paub ntaub tsis paub ntawv xij peem, txhob muab nws piv, txhob muab nws piv rau lwm tus ib zaug li. Ceev faj ib tsoom txiv tsev thiab ib tsoom niam tsev os. Qhov uas peb muab tus txiv piv rau lwm tus thiab peb muab tus poj niam coj mus piv rau lwm tus mas yog thaum npau npau taws xwb na. Thaum uas yus muaj npau taws na mas yus thiaj li, thaum zoo zoo siab mas yus yeej paub lawm, yus yeej tsis piv li, yus yeej tsis cem yeej tsis piv li. Tab sis mas thaum yus chim tuaj lawm es yus uv tsis tau, es yus chim tuaj es yus uv tsis tau ntawd na, es yus cheem tsis tau yus ces yus thiaj li chim dhau na ces yus thiaj li muab cem piv kiag. Mas yog li ceev faj thaum koj chim chim na. Kuv hais no mas kuv tsis tau yog hais thaum koj zoo zoo siab, kuv hais no mas kuv hais thaum koj chim chim ntag. Koj chim chim koj yuav tsum ceev faj, koj yuav muab koj tus poj niam piv.